ultimo giocatore rimasto non mi può a terra vai gg gg nice try cambio posizioni risparmio ricarico ricarico niente prigionieri video schlalko ricarico a ricarico avevo a ricarico un Ah di buone Nice Nice No, I'm tanking. Continuiamo a schiacciarli. Rivelo l'area. Cerca e spacca. Ricarico. Piazzo la sentinella. Ricarico. Nemico avvistato. One tap. Ricarico. Ho lasciato la spike. Ho la spike. Qui. Esplosivi lanciati. Page, please Oh fuck 30 secondi rimasti Ultimo giocatore rimasto 10 secondi rimasti Spec piazzata Respirate gente Avete il cuore in gola Ci può pensare qualcuno Ricarico Ricarico Hola Spike Rivelo l'area Ricarico 1 eye Torretta piazzata Neutralizzato Neutralizzato Sul serio Splend Splend Torretta distrutta Sìììììììììììì So maybe you can try B and pushing my BB le spy pourquoi sur moi en flur va je sais pas je vais arriver dans le tas et je vais mourir oh j'ai trop mal joué je vais mourir brim lau nice oblivion Rotate A per plantare Sage E lasciare Oblivion e Sultra qui Guardi delle cose che vogliono Guardi delle cose che vogliono guardare Guardi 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 qui Guardi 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 mi serve qualcosa ti vuoi le skill io voglio le skill 2 io voglio le skill 2 grazie non è bene Il ne va jamais sortir de son occhio Il ne va jamais sortir de son tunnel lui Vas-y avance je campe là Allez sérieux ! Il n'est pas encore le cas Il n'est plus dedans, c'est pas Cypher dedans Quoi ? Il a tp, il a tp Il a tp en dehors Il a tp Ouais ouais Il va save Be careful, rentrez avec lui Rentrez avec lui Qu'est-ce que c'est ? Qu'est-ce que c'est ? Qu'est-ce que c'est ? Merci Non, Raze, Killjoy Dites-moi, je te laverai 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 Dardo Stordente Dardo Stordente Dardo Stordente Bonne idée Bonne idée Allez Mais putain Il me casse les coups Non, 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 non Oh my god Seid heal, heal, heal De rien Merci Merci, il y a quand même T'inquiète t'inquiète Bah, elle a été plus fort que moi là Parce qu'elle est partie Ouais quoi, donc j'ai préféré On s'en sacrifie T'inquiète Non, je suis mort Oh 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 Save it, save it, save it Save it Uh, Cypher coming by here Don't make noise He's on the right Save it Dieci secondi rimasti Or try to kill Cypher And... Oh, it's impossible sembre a prendere in giroёт magnificenza tedeschique Sempre a prendere ingiro l'efficienza tedesca matha, redete mentre useate tutti le mie invenzioni I would stay 80 kill Micah by the means wier come una cosa sola mi serve qualcosa grazie thanks grazie Ah ma il spike è dentro Oh no Oh no Oh no Non sorry Tu l'aurai fait je t'aurai appelé Dieu De quoi ? Tu l'aurai fait je t'aurai appelé Dieu Tu aurai réussi à clutch comme ça là je t'aurai appelé Dieu Ha ha Il me cache les couilles mais que des têtes Il joue plus d'un nip Ne pas être toxique Go B Némico a terra Némico a terra Ricarico 30 secondes 1 tour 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 insieme ricarico piazzo una granata cerchè spacca dardo stordente dardo stordente qui quinto nage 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 ricarico nage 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 nage